So nai minute na tae le itula e 4 i le maimoa mai o le tatou atunuu, ia, a o tatou le feau ma galuega faagasolo lenei aso tofi. Malo lava le onosai, malo le lavapapale i tiute ma faiva. Lea foi ua mafatasi ma le Afioga i le Taitaifono o Tapenaga, ia po o le Taitaifono o le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Fesiligia foi sona finagalo i nisi o mataupu. E le gata o mataupu o le aso, ia o mataupu a taeao, ia ma mataupu ia e lua, aua lava le nofo silafia ma le maimoa mai o le tatou atunuu. Malo le lavapapale i lau Afioga, sii le tofa, ia, aua le faafofoga mau a Samoa i lenei vaega o le afiafi. Ia, faatalofa atu i lau Afioga i le Fofoga o le tatou polokalame i Ao Samoa. Faafeiloai atu foi ma faatalofa atu i le maimoaga a si o tatou atunuu. Ia, i lenei foi vaega o le aso, malo le ta'i, faamalo foi le galulue i faiva alofilima o lea ua tatou taunuu mai foi i le faaiuiuga o lenei aso galue. Ia, le tapuaiga mau a Samoa i ona tulaga mamalu masani, tainane le aufaigaluega totofi a le Atua ma mamalu faale-Malo, ia ma le tapuaiga a Samoa atoa. Malo le soifua manuia. Ia, malo le onosai, malo foi le tauatai. Lau Afioga i le Taitaifono, o lea ua i luga o le upega tafailagi ma le matau a Samoa ma le lalolagi, ia le faafitauli ua tulai mai le motu tele i Salafai ina ua asia e le Vaega Faaupufai o le HRPP ia le motu tele. A o lea e i ai faamaumauga ma tomanatu, na sii lava le tofa e ave le tuualalo i le po anapo. Ia, ae peitai ane, o lea e maua faamatalaga, ia, sa tatalo mai foi le motu ia, ia outou malilie o lea ua oo atu ia latou. Ia, po o le a se silasila a lau Afioga i le Taitaifono, ia, aemaise o lea na fautuaina e tausi le filemu. Ia, faafetai Tapuala. Ou te taofi e le o se aso faigofie le aso. Malie. Ma ou te vaai foi i faamaumauga ma talafaasolopito o le tatou olataga, ia, o lea faatoa tatou agai i le faalau lea. Ma o faalau e pito i sili lava ona popoe ai le taofi o mea nei tatou te le manaomia. O le mataupu e manatu e le o toe po malae i le sila maimoa a Samoa, ona o lea lava sa ou manatu ua uma ona fofola le tulaga o timaiga, ia ma tulaga foi o fautuaga ma tuualalo i le mataupu lenei. Malie. Ma e talitonu foi e le toe faamalamalamaina e le atunuu le mafuaaga ua tupu ai le aso. E le tunoa foi le faiva o Samea. Malie. E le soona falala tau foi le matagi i le militae e ala ona folala, ua i ai le mea ua tupu. I lau matau faaau ia, Matai Samoa ia, ma le taitai o le atunuu e ala i le tofi faipule, ia, e lagona lava le agaga faanoanoa tele, ona o foliga vaaia ia o suiga ua oo mai e tatou te manatu faaeteete uma i ai. Aemaise lava o ni suiga sa tatou matauina lava ma taumafai e taofiofi ma maumau uma ina ia aua ne i tupu. Peitai, na sa faafofoga Samoa atoa ma le lalolagi atoa, sa ave lava le tuualalo i le la vaiaso. Sa fai foi le ta polokalame i nei tapuala, ia ma ave lau tuualalo masani i le la itu o le vai, i le susuga ia Tuilaepa o le taitai foi o le la itu, ma le la foi itu Vaega Faaupufai Puipuia Aia Tatau a Tagata. Se malilie ia. Malilie ia omai tatou faaiu i i ma faagasolo i luma le tatou galuega. Malie. Peitai Tapuala, ia ua uma solo e fa i nei Upolu. Ia lea ua agai loa e fai le solo i Savaii. Tapuala, ou te malamalama lelei i le mea lea na tupu i le aso. Leaga ou te iloa lagona o le motu. Ou te iloa lagona o tagata. Ia upu ia na ou faia e. O le 95% o le motu i le Puleono ia Salafai, tulou ou mamalu ma ou paia, tatou motu tele, Puleono, paia i aiga ma Tapaau, e i ai lo latou faatuatuaga atoa o lea na aumai. Aumai le faatuatua i le Atua, Samoa ua tasi e tulai e fai le faigamalo, lea la ua tu le faigamalo. Ma o latou moomooga uma, ma o latou talitonuga, ma la latou faaaloalo ma le tofa, lea matou te saofafai ai i le Malo. O i na ou apaapa ai lava ma momoli lau tuualalo, agai foi i le la itu, se e le o se motu tuufua lea la outou o i ai. O se tasi o motu aina o le atunuu, ma o lo o i ai tupu ma ee o le atunuu, o Pule. O le usoga a Pule. O lo o alaala ma papaaao ai. Ia peitai, ia, o lea lava la ua taunuu le taunuuga sa ou faaeteete tele ai. Ia ma ou vaai atu lava o le a oo lava i le maaleale i le mataupu e ono tupu ai ni pefea. Ioe. Faafetai i le Atua Tapuala. Faafetai i le Atua ua fao le vaa o mala. Ae ae le vaa o manu. Ma e le taumasina se isi o tatou ma le faalavelave. E le mafai na taotaomia le taimi o tupu ai. Ae pei o le tuualalo lena sa ave anapo. Tuualalo lena sa ave e aofia ai uma matou e 16, ae silasila Tapuala, 16. Sui mai Savaii. Sui mai Salafai. Mai afioaga uma la i ai. Na o le tofa na o ese. Ioe, ona foi e le i i ai ni a matou sui i nā vaega o le atunuu. E le i i ai ni sui. Ioe. Ae peitai, ia ua ese le lagona sa ou apaapa atu lava. O le mea taua, o le feau na momoli mo le motu tele. Aua o lea ua ou vaai atu, e le faamaualalo le pito lea. Ioe, ua uma tuualalo na ave i ai, e pei e o e tofotofo, ma o e tulou lava e fitifiti pute. Ioe, a o le mea lena na ou fai atu ai, e le talia i vai. Ioe, a o le mea lena na ave ai le tulaga o le fautuaga i le motu, aua o lea ua ou iloa, ua ou iloa o latou lagona. E le mafai ona aumai aumai se latou faaaloalo, ae latou toe talia ni tagata faapea e o atu e lalafo ni upu. Aemaise ai o le la lua tolu vaiaso, na aumai ai le latou malelega i itumalo uma o Savaii, ia faaaloalogia le faamasinoga a Savaii. Ia, o le a la le isi mea na fai? O lea la o atu nei foi le solo lea e toe fai le mea lea na fai nei i Apia. O le lalafo o upu le migao, ma upu le mafaufau, ma upu faalumaluma, ma upu faatupu faalavelave, ma faatupu vevesi i le faamasinoga. E le afaina tatou, leaga ua tatou masani i fetogiaiga o faamatalaga o upu ma tala. Ae o le lalafo lea o upu i le Afioga i le Faamasino Sili, Alii ma tamaitai o le Faamasinoga Maualuga a Samoa, Alii ma tamaitai o le Faamasinoga, o le itu maaleale lena. Ae toe lalafo foi ma upu i le Afioga i le Tamaitai Loia ia Taulapapa Brenda, ia, ma le tofa ia Namulau'ulu. E le o ni tamai upu, upu Tapuala na e te faafofoga. A o matai Savaii. Tofa ia Namulau'ulu, Siaosi. E le se... O le matafeo foi. Ia. O le tootoo uli e tausia le tupua i Fuifatu. Sa fatu lava. O ona tuaa ma ona tuaa e tau uma le gafa ia Lauaki Mamoe lea. Namulau'ulu Lauaki Mamoe. O ia o Namulau'ulu. O lana tautua i le atunuu ua fia tausaga. Fia tausaga o tautua le Malo o Samoa. Fia tausaga o tautua i tausiga o le Tulafono. Ia, a tua atu i nai ona matua, ia, le afioga ia Namulau'ulu, Unasa, Galumalemana, Netina. Ua fia ni tausaga o taumafai le TTC, le aoga faafaiaoga, na mua i malae na o aoaoina i fafo, omai tautua le atunuu, faaiu o le Lesitala Sili o Faamasinoga. Ioe. E le gata i lea, ia na e tou te silafia le tama o George Latu o le Mount Samoa. Ioe. Na matuai tafe totoi lona afu ma lona toto i malae faava o Malo e fia i le lalolagi atoa, ae tu ae ta le vii o le fua. E le mafai la ona na faatauvaa le vaai lea. Ioe, i le susuga i le tofa ia Namuloa. A tuu ane i ina ia Taulapapa, talofa e ia Taulapapa. Gafa taumalele. Oka. Ia, Tapuala, o le lua ma le toalima o ona alo sa Lalatoa ma alo o Malietoa. Pola puipui. E le la toalua ia Tuilagi ma Namuloa. O le tupua, o le uluai pule. O i ina e i ai le toala faaautama lea e tatanu ai pute o tagata nei. O Brenda, ua 20, 30 tausaga o tautua le Malo. Sa avea ma Loia Sili o le Malo. O ia lea sa na faia le faamasinoga tele foi lea na i ai le ao pogisa i le mea lea na tagata valeina ai le afioga ia Luagalau, le Vaulakamu. O ai na tapa i ai? O ai na tapa i ai le Malo? O Namulauulu, ia ma Taulapapa. Ia lea la e saunoa nei Tuilaepa e faaulaula, o le ulugalii, o le teineitiiti, o tagata faipisinisi. Le iloa ni mea. E le iloa ni mea. E le iloa po o fea o mai ai, po o le a le la tulaga i le atunuu e omai ai e faatino le mea lea na fai i le faatautoga. Samoa, molimau pea outou. Upu a nei ma tala o lea ua feala feala lea ua tatou matau i le mea lava lenei na fai atu ai i le faasiuaupule, i le fia pule ma le lē mafaufau o upu lafo i le atunuu. Tapuala ana le o se mea mai le Atua le onosai, se ua leva na ta na ta le aoga i mea ia e fai. Ae pei o lagona na ua ta vaai atu, ia lea la o sao ai Savaii. E ala la foi upu i tagata Savaii. E le gata foi i lea, ia o le taamilosaga o lea na aumai le aveai i le paia foi ia Faasaleleaga numera muamua, ia le mamalu aua Tapaau ma Salelologa, ia Su'a ma le aiga, le Malelega a le Malietoa, le Falefia ma le Falesalafai. Ua uma ona aumai le latou mau, aua ne i ulavale se isi i le faamasinoga. Momoli mai lava le latou mau. Ma isi itumalo e fia o Savaii. Toe aumai foi lea o le latou mau, aua ne i oo atu se solo. Aua ne i oo atu se solo. Ae a? A le mea lea na e vaai Tapuala. Sosofa. Avatu lava e avatu le faamaualuluga. Na matou loa lelei le mea lea la tupu. E le gata foi la itumalo, ia o si ou foi itumalo. E faapea Tapuala e tali ni vai mea ia. O le titi faitama o itumalo. E le mafai se ua leva na olopala taita. Ua leva na fai upu ma tala ia te au. Ia o tala e lalafo mai, o la e lagona e lou aiga ma lou itumalo. E le mafai. Ia lea la ua tatou vaai i le aso, pau lava la upu na fai, faamolemole, tausi le filemu. Le upu foi lena na ave anapo i le Afioga i le Fofoga Fetalai, le Afioga i le Sui Palemia, Minisita o le Kapeneta ma Minisita Lagolago, ma au nei o le Sui Taitai o le Vaega Faaupufai, faamolemole, le Pule ono ia to'a le tai ma ia faifai malu faiva. E le mafai ona omiomia faaniualeale manatu ma lagona o le motu. Tupuala, ona e auau le tavae i ona fulu. Aua e le mafai ona taofiofi lagona o tagata ua sii le tā, ma ua sosofa le faavae papa o latou lagona ma o latou manatu. A le latou pule? Latou pule lea lea na ou saofai i luga o le nofoa lea. Latou pule la e tuufaatasi Tumua ma Pule, la e saofai ai le Sao Faapito. Saofai Sui Palemia, le Fofoga Fetalai, Sui Fofoga Fetalai ma le Malo fou. A o le a le mea lea ua fai? Mea nei tau o le faasiuaupule. A o le auga o le aso Tapuala, viia le Atua, e le o i ai se mai se ola o maimau. Malo faafetai. Ua usiusi lava faavaasavili le saunoaga Laulelemalie-toa, ona e pei lava e fo'enamalie le saunoaga. Ua to mai le pule, ia e pei o lea o le a toe foua le pule a le motu tele, ia e tusa ai ma le aso ma le tatou vaavaai atu i ai. A o le isi lava la mea matautia, manatua Tulafono e tolu foi ia na aumai fai mai e faamamalu le pule a alii ma faipule. A lea ua uma ona aumai le aveaia pule a alii ma faipule, lea foi la ua latou toe solia le Tulafono lea. Pe a fua i ai i le tulaga o le nofo ai i le Tulafono ia na latou faia. Pei la e foliga mai o lea e o e fai mai aua le soli faavae, aua le soli Tulafono, a o lea e solomusa e latou toe soli. Tapuala, e eseese auala a le Atua e faaali mai Lona finagalo mo tatou. Lea na matou apaapa atu ai i Tulafono ia e tolu, faatali, se lauliliu faalelei, talanoa ma soalaupule seia maua se tasi o faafitiga o Aleau. A o le a le mea na fai? Faamalosi ia. Ia, tasi la lea mea na fai faamalosi. Ua fai mai ai, e le toe ai, e le toe aualā le aiatatau a le tagata e toatasi, Ia. Ae amanaia le aiatatau a le toatele. Ia. Lavea ai ma alii ma faipule. Ia, lea la ua faauiga nei e aafia ai ma alii ma faipule. Lea la ua tulai mai alii ma faipule, e faatino la le latou aia lea. O le mea lea lea na tuualalo atu ai. O le laau lava na fafau. Ia lea ua toe tautau ai i le aso. Ia la ua toe faasaga mai nei le pule lea. Ioe, ma e le se pule tau faatulafonoa fua. Malie. Leaga o le pule e fai le faigamalo i le 1960 e tau matimati, ua leva ona i ai le pule. Tapuala, ono pule, Falefa o Tumua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, Tootoo Fetalaiga. A lea na ou faalogo atu i le upu lea ua saunoa i ai le isi faipule fai mai, o le a faafitu pule. Oka se le migao sole. Se i ou vailiili po o ai. Ae le tuua i tua le mataupu lea, o le mea lea e tau o le le migao i le motu. Na nonofo nei lava ma aveese le tootoo o Saleaula e sao ai lona saofaga i totonu o le motu i le saofaiga i totonu o le Maota Fono. A lea ua toe o atu nei i o e taumafai e toe faailo ma toe fai a latou fegi ia ua avatu. Tuala, lea ua tatou vaai, tatou tilotilo i le mea na tupu i le aso. A o lagona ma manatu, ia, ua toe apaapa atu nei, ua ou vaai atu, o le taimi muamua lenei ua o atu. Taimi muamua mai le fia sefulu tausaga talu ona tulai le HRPP. Talofa e ua toe o atu e, e toe amanaia le, le oliolisaga tumau o le afioga i le Tootooalii. Tootooalii ia Tofilau. Aisea? Aisea ua toe fai ai nei mea faalata faapenei? Aisea? E le i ai lava se isi na toe popole i le fanua o le toeaina. Ia na ou maua le tala fai mai e toe o foi e ave ia le teu i o ia Afioga i le Aloalii ia Vaai. Ia la ua tali mai Vaai. Aisea? Se o Samoa e le faapiliina pe faalataina e se isi. A faafefea ona outou manatu, ua! Faatoa toe manatua le au toeaina ina ua lutaluta le gataifale. A o mea ia sa apaapa ai. Ia ma ou matau atu, ua saunoa ia Lauaki ma oe. Ua saunoa uma i e na faua le faavae. A o le tatou tapenaga lena lea sa tatou talanoa ai i le tatou Faalauiloa. Faalauiloa lea na alu ia Samoa. Ua ou vaai atu ua mulimuli uma mai lava i le tatou tapenaga lea na fai. A o le mea sili, se o la e malamalama le motu tele. O le mea sili lena. Aua o lea ua vaai atu ma tilotilo atu, ia, o la ua toe agai e toe sue au. Ia ua tuai. Ua alu atu ua teena mai. Malo faafetai. O le taua tele o le vaega lea sa oo lau saunoaga ia Matafeo ma Taulapapa, ona pe tasi lea o mataupu o lea i litata i ai ia le tetee lea. Faapea mai e leai se feau tulou ma se aia e tatau ai i le ulugalii lea ona fai le faatautoga. Ae se i faamalamalama le mafuaaga na ala ai ona saofafai taulapapa ma tafeo e faatino le tiute lea lau Afioga. A e silasila nei Tapuala i le sauniga lea e fai e le Taitai o le HRPP i le faauigaina o le faaiuga, ea, na o le gaualofa lava i le naunau pea e lolo'u le faaiuga a le Faamasinoga i lona talitonuga, ia, ma faamatala i le atunuu o le mea lea sa tatau ona i ai. A o lona lea talitonuga? O lona lea talitonuga ma lona naunau ina ia tuu le faaiuga a le Faamasinoga ae fai le mea la e manao ai. O le mea lena lea na tilotilo ai. Ua manao ina ia tau mataga, tau faatauvaaina le faatautoga na fai. O fea na fai ai le faatautoga Tapuala? O le malae i Tiafau. Po o fea lava, po o lalo o le laau, po o lalo o se isi mea, o le malae i Tiafau na fau ai. A la le mafuaaga na ala ai na fai fafo? Ona ua taofi uma e Tuilaepa, loka le falefono, taofi le Ao o le Malo e afio mai, taofi le Loia Sili, taofi le Ofisa o le Fono, taofi uma latou sa tatau ona omai e usitaia le poloaiga a le Faamasinoga e fono ma faatauto le Palemene i le aso 24 o Me. Ioe, o le iuga lena. Ia a lea ua fai mai nei, e le taulia le faatautoga ona na fai i fafo. A o le fesili Samoa, o le a le mea ua fai ai i fafo? O Tuilaepa la e tu i le foe o le Malo i lena taimi. O lo o ia ia le pule saisai uma ai mea. I se mea tupu. Loka uma ai fale. Loka uma, leoleo, usitai uma tagata. A o lenei matou te savavali atu i Tiafau e tusa ma le malelega na aumai i le Ao o le Malo. E aumai le malelega i le Aso Faraile, ae sau le Aso Toonai, taofi, faaleaoga. O fea na sulu i ai le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi? Toe sulu i le Faamasinoga. O ai e aumaia le iuga e faasao ai le mea lea? O le Faamasinoga. Faamasinoga. O le a la le iuga o le Faamasinoga? Ia fono le Palemene ma faatauto le Palemene i totonu o le 45 aso, ae le i uma ua tatau ona i ai le Malo o Samoa. Lea na fai. Ia. Ia, o le a la le mea na tupu? Ua le omai, ua mumusu, ona o le togafiti a Tuilaepa. Ia aua ne i i ai se isi e faatautoina i totonu o le 45 aso, ona sau loa lea o le Ao o le Malo toe fai lana poloaiga, ua ova atu le mataupu ma le 45 aso, toe fofoi uma loa e toe fai faiga palota. A ua le taunuu la le mea lena? O lana na faufauga na fai, ona ua ia iloa ua uma le faiga filifiliga a le atunuu, o lea e aisilia le FAST. Ua manao la foi lele pei o lona lagona e le talitonu. E le talitonu i le faaiuga a Samoa lea na fai i le aso 9 o Aperila. Ua tei. Ua tei. Underestimate. Underestimate. Na te le i mafaufauina e tulai le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. A o le a le tapenaga Tapuala? Ia pei lava upu masani. Upu foi o lea na gagana ai le atunuu Samoa, e aumai e le Atua le auvaa o le faamoemoe nei. Malie lava. Matou te le tapenaina se mea faaletonu, matou te le tapenaina foi se mea faiaina. O le mau lena. O le mau lena na savavali i le ala. Think positive. Oh. Amata mai le atu Aleipata e tau le mea goto ai le la. O savavali. E savavali a la lava e faatauemu atu. Tele tala e fiu lava e fai. Ia ia alu alu lava na o ia lana pati. A ia alu alu lava na o latou ma Olo ma ma le Atinuu. Ia a ia alu alu lava ua matou mai tulou, ua matou mai faasee le afioga i le Tamaitai Palemia. Ioe, a na te silasila Tapuala, pau lea o le tagata na na iloa le vision. Ana sa matalatalanoa Fiame. Fai atu lau alu, lau le tapena mea, ae ready loa. Ia, na e fio atu lea. Ua le toe i ai lava se isi ta te toe talitonuina. Ia, a lea la ua amata ona sau nei le mea lea ua sau nei, o lona fai mai e a, ma a, ma a. He did not expect this will happen. Underestimate, a e lau a si ou valea. Tapuala, Lau lou e lau lou faatauvaa, e lau lou Leai se isi e leiloa toe se mea. talitonu ia oe. Ioe, e leai se isi e toe talitonu ia te au. Ma nā upu e fia na lalau ai taita. Aua lea o lau mau, e taialalo le i'a sa saomanu, ma saili i lalo malo. Ma lou talitonuga ma le faatuatua i le Atua, e aumai le laolao e faatulai ai le Malo. Ia ma lau lava lea mau, ou te le sii se tata po o lena foi ua e faafofoga i ma felafoaiga i le Palemene. Toe tu mai lava, ia, o le a la ta tala o le a fai atu? O lo o ia ia le malosi atoa. He can control anybody, anywhere, anytime. E oo lava i totonu o le Palemene, was a one party state. A na outou vaai i ai. Ia ma le tatalo lava sa tuu i le Atua, le Atua alofa, ia foai mai se laolao ma mea uma ia na faasolo, ia o le a le taunuuga ua taunuu ai i le taimi lenei. Ia ma si au upu lava lena, ioe, saunia e le Atua mea uma mo le tatou faigamalaga. O le mea la lena ua ala ai ona see mai Taulapapa ma Tafeo, ua le faatinoa tiute o latou nei. Ia o le tulaga lena. I le naunau i lena aso. Ia, ua e atoa ai le 45 aso. Ioe, na ou liliu mai tua ina ua sau ia le Failautusi o le Fono, saunoa mai, talofa e, talofa e le uso ia Tiatia. Fai mai Tiatia, ua le mafai se mea o saisai lau lua taumanu tavae. E mafai ona toe fai se mea, le mafai. Ia, o ai la matou te tua i ai? O loia e tausia le Tulafono. Liu atu loa le Matafeo, o le a sau silasila? Fai mai Matafeo, tatou foi, tapena le faamoemoe o lea ua i ai le auala e fai ai. Tusa ma le faavae. Tusa ma le faavae. Ma le mea lea ua tupu, ua tapuni uma mea uma. Ua leai se isi avanoa faatulafono e fai ai. Ia lea na agai loa i i. Lea na faatino. O lea la sa fetaui le Faamasinoga i le Faamasinoga Maualuga. Toe sau le Faamasinoga Apili, lea ua faataatia mai e le Tulafono Faavae, e sao lava le mea na fai. E faatulafonoina le auala na fai ai. O fea la le isi mea Tapuala tatou te toe o e aumai ai se faaiuga o le mea lenei? Who else beyond the court? The Supreme Court of Samoa. E na te aumaia le mea e mulimulitai ai tatou. Pau lea, Faamasino Sili, alii ma tamaitai o le Faamasinoga lea ua aumai le ruling. Ae o le mea, e le talia, e le talia i o latou loto. Ae pei lava o lau upu lea na ou fai atu muamua, e le i talitonu ma e le talia e le HRPP ma Tuilaepa le latou malolo. Malo faafetai. I le i ai i le vailiu le ese o le tatou atunuu, o le atunuu ua uma ona tofi ma le atunuu kerisiano. Pei a faalologo foi lele ua lalafo upu ia pei o le faamalaia. E pei e ese lava lagona o tagata. A o aso ia o solo ia ma tapenaga ia, na lalafo i upu ia. Ua faamalaia le faamasinoga, faamalaia la outou faigamalo. O le a se taofi o lau Afioga? Ia aua o lau susuga foi la o au fesoasoani. Se aumaia lau alifo i lou finagalo. I le Suafa o Iesu Keriso, e talepe ai upu ia. Faafoi upu ia. Faafoi upu faamalaia ma upu faifai na lafo i le Afioga i le Faamasino Sili ma le Ofisa o le Faamasinoga. Faafoi foi upu na lalafo mai le Sao Faapito ma au nei ma le Vaega Faaupufai. Faafoi a latou upu. A o upu tapuala, e pala maa, ae le pala tala. Malie. E le se mea taugofie. Ia, na nofonofo lava ma mafaufau. Ua iloa foi tapuala o le mea faataumatatao ma lou agai sao o le tagata e le se mea faigata. A tuu atu, feemo ai uila. Malie. Ioe. Ae ua ou manatu, ia, o le mau faavae. O isi taimi e tau le mau foi le afa. Ioe, ia, e faapena foi ona aumai le tuualalo i le Afioga i le Tamaitai Palemia. Laauli, aua ne i galo tatou savaliga, tatou manumalo, ona o lau upu e fai soo, saili i lalo malo. Ia tau toe faavasega atu foi lea o faanifo. Faanifo. Faanifo le, ia, tapuala. Te nei foi o le tagata ola i foi o vaivaiga. Yeah, but sometimes people take advantage of my hospitality. Seetia ai nisi faapea o au se tagata e faapena. People never see me bad. Never. A o le agaga lena, ia ua ou matau ma ou vaavaai i le tulaga lea o upu. E tasi lava la le taunuuga o mea nei, aua ne i maʻimaua fua ou lima, aua ne i maʻumaua fua lou mafaufau, aua ne i mafaufau fua pati ma tatou. O le tuusao lava i le masini e faia le faaiuga, tuusao lava i aao o tamalii ma failauga o le Faamasinoga e latou te faia le faaiuga. O le Faamasinoga, ia lea la ua taatia nei. O upu ma tala ia ua fai, Tapuala, it's on record. It's on paper. Ia ma lea la ua tapena. Contempt of court, o le faasagatau i le o ma pepese e faamavae le Faamasino Sili. I le o ma pepese e piopio ma sese faaiuga a le Faamasino Sili. I le o ma pepese e faamalaia le Faamasino Sili. Le gata i lea, o le taufaaleaga, defamation. Ia, afai ia ua latou totoa tele, ia omai, omai tatou ola tatou tutū i luga o le laulauafono a le Faamasinoga. Ia, ia ona fesili atu laia o le Faamasinoga, O fea e te sau ai? O ai sou tamā? O le a sau mea sa fai? Ia tali mai. Ia. Ae pe faapena se lagona. Let the court take its course. Tuu le Faamasinoga, faitalia le Faamasinoga feagai ma latou. Malo faafetai. I le maea ai o le fono a le Kapeneta i le uluai taimi na pale mai ai le Vaega Faaupufai, ia, sa amata ai ona outou manatu e e faamatagataga le manoa o lo tatou saisaite i lenei taimi. Ma iu ai ina i ai la outou iugafono mo le Aso Sa. Manaia lenei laolao e le gata o lau Afioga, o le Taitaifono, ia a o le Minisita o le Kapeneta, po o le a lava le faavae, a o le a foi se vaai mamao ua ala ai ona tefa le tauala ma tafa outou finagalo, tau faamatagataga laitiiti ma tau fai nai suiga, lau Afioga. Ia, Tapuala, ou te manatu o lea ua uma ona malele le Afioga i le Tamaitai Palemia i le atunuu. Faamalamalama ia le vailiu lea, o lana foi lea matafaioi o mataupu faale-Malo. Pei la lea na saunoa, ae leaga ua tele nai tatou tagata supporters, o lea na tuufesili mai i le mataupu lea. Pau lava lea lau faamalamalamaga mo le tatou aiga, Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ia lafo mai pea la outou faatuatuaga i le faaiuga ua fai. O le mataupu i le Tulafono lenei o le Koviti, e i ai lona Komiti Faapitoa. O lona Komiti Faapitoa na latou faia uma lava tapu nei. Komiti Faapitoa lea o le Koviti. O tapu nei, e le ni tapu na tatou masani ai. Tapu e le i faia ni Koviti, e le i faasa lea, e le i faasa lea, e le i faasa vaa, e le i faasa lotu, e le i faasa matafaga, e le i faasa ia faleia, e leai se mea. Ae ona ua tupu mai le Koviti, ona fai loa lea o le Tulafono lea, Tulafono lea o le Koviti. I le taimi la lenei, i le faaiuiu o le Koviti, ua amata ai ona toe talatala mea ia na taofi. Toe foi i le mea sa i ai. Ia, tatou toe foi i le tulaga ua 17 masina o mau faapenei tatou. 17 masina. E le gata i le taofia uma o femalagaaiga, o le tapunipuni uma o faleoloa, tapunipuniga faigamalaga, ma na tatou oo lava i le taofi o lotu. Tatou oo lava i le mea lena. A sa e silafia ua i ai leoleo ua o atu ua taofi sauniga. O le Tulafono la lea, e le o se Tulafono mautu, a uma le Koviti, ona uma lea. A ua te i lava ua vaai atu, ua te i lava ua mimilo ai i i ma le Aso Sa. Ua ave ai i totonu i i, ua taofia ai fua mea ia i le Aso Sapati. I le matau ma le silasila, lea foi ua saunoa le Afioga i le Tamaitai Palemia, o lo o i ai le fuafuaga i le lumanai e faataatia tonu ai le mataupu lea o tapu Sapati. Leaga e le o se mataupu faigofie. O le mataupu e aafia ai le atunuu atoa, e tatau ona talanoa faalelei. O le a le mea e fai? A o lea ua saunoa le Taitai, e tatau ona i ai ala faaletulafono e agai tonu lava i le mea lea o le Sapati. Ia, ae silasila foi Tapuala, e le o se mataupu faigofie. Leaga o lea la ua faatapu nei le Sapati i le tatou Aso Sa, ma faamamalu le Sapati, ae faafefea isi sui o lo o faatapuai latou i le Aso Toonai? E le se mataupu faigofie la. Ae ona o lau mau, ua pei se mea foi lele na taumafai Tuilaepa e tau faamalie ai le aufaigaluega paia a le Atua. Ona o le lafoga. Ona o le lafoga ma mea na tutupu. He just wanna do a favor again mo le Ekalesia. Na ala ai na toso i, ae le moni. A uma le Koviti ua ave uma i tua tapu ai toe saoloto foi le Sapati. Ae o la ua saunoa le Taitai o le Malo, o la ua silasila i ai le Afioga i le Palemia ma le Kapeneta i le mataupu e faatulaga tonu i ai le mataupu lea. Ae malilie le tatou aiga, o lea foi na outou silasila mai, ia, ua felauai sese atu foi e nisi le faaiuga o femalagaaiga i le ea, i le va o Tutuila ia, ma Niu Sila. O lo o ua faasolo faatalanoaga. Ae le i faia se faaiuga. Ae le i faia se faaiuga mautu o afea. Ia aua ne i faapopoleina ai le mamalu o le tatou atunuu. O lo o i ai pea le tofa i le tatou Kapeneta e liuliu ai ma fefulifulisai faalaau mamafa ina ia aua ne i se mea faaletonu. Malo faafetai. Ia, manatu o le mataupu mulimuli lau Afioga i le Taitaifono, o lea e faagasolo faamasinoga. A lea ou te tau faalogologo atu i le molimau a se tasi o sui o le Vaega Faaupufai, tau toe taunana foi ana molimau, a o lea foi na tupu muamua. O le a se finagalo o lau Afioga i le Taitaifono? Pei o lea na aafia ai le isi faamasinoga i le mea lea o le taumafai o le isi sui e nana molimau mai le oo i luma o le faamasinoga. A o le a le aafiaga o le tagata lea e nana i le molimau lea e nana? Tuala, e so o se togafiti lava e i ai le taimi e faasao ai. A le faasao le mau togafiti lea na fai nei. Afai o se na fai lana faamasinoga ae nofo ma faalalafi i le taimi e faaali ai. Ma o lea ou te iloa le isi faamasinoga lea na fai nei, na ala lea na manuia le sui o le FAST ona ua faalalafi uma molimau. Lima molimau malolosi na tuu e manuia ai le itu, le FAST. A ua faalalafi. Ia ma e le uma la i i mataupu lea. Na taatia pea i aao o alii leoleo e saili leaga o le mea lea e tau o le faalavelave i le faatinoga o le amiotonu. Obstruct of justice. Ia, e le, e le taugofie foi. Ma ou te talitonu, ia, o le tulaga lena, o nai isi a tatou faamasinoga lea ua tapena, ia pe na e te silafia, o lea ua toafa i i, fa lelei tatou itumalo lea ua sauni. Lea na faiga palota. Toe tolu lea totoe, ia masalo pe te i ua alu po o se mea po o le ono, po o le fitu ia By-election. By-election e fai. Ma o lea la ua tapena tatou. Ae ese mai le 17 lea i tua. Ah, le isi vaega le fatou. Aua o le tele na le tuu mai le taimi lenei. Ia, Tapuala. O le ono po o le fitu lea o by-election, lea ua ou tapena i ai tatou galuega e faaalu ai foi le tatou tapenaga mo ia mea. O le fitu lena na aafia ai latou i le pe ono foi, pe ono foi faamasinoga, lea e tapena nei. Ia, ma ua tapena le tulaga atoatoa i le manumalo. te le faamaualuga Samoa, ae pei lava o le matou tapenaga masani, e tapena faalauuma ia itumalo, sui uma o le FAST i by-election. Ae o le mea lea na fesili mai ai nei Tapuala, o lo o mafaufau malie i ai. E le se mea faigofie foi le mea lena. Ua maea le 45 aso e le i faatautoina latou. Tulafono lena. O latou la e le i faatautoina i le 45 aso, o la e i ai le avanoa i le Tulafono e toe fofo'i uma ai e fai a latou faiga palota. A o lea e le i fai i ai so outou finagalo. Ia, o le mea lena o lea na, le amataga lava ta, a e te manatua? Te manatua na saunoa le Tamaitai Palemia ina ua uma le tatou faatautoga. Fai mai loa le saunoaga a le Sao Faapito, ia o outou uma ia e le i faatautoina, afai tou te finagalo, tou te faatauto, faafesootai nei loa le Fofoga Fetalai. Le Fofoga Fetalai. Ai mai na le faaiuga le 7 aso. Ai mai na faamasinoga mulimuli lea na tatou toe pigi ai foi. Te loa tatou, e leai ma se isi. A o le taimi lena, o le 25. 25 latou. Not even one. Leaga la sa latou faamaualuluga lava. E sao le latou 26. Ma faapea mai e 26, e 26. Ia lea la ua oo mai le taimi nei, 17. Ia lea la e faasolo faapea lou mafaufau. E tapena uma isi faiga palota laiti e 17. Tau tapenapena. Ioe. A o le faaiuga, o la e i aao o le faigamalo fou. O le mea e saunoa i ai le Tamaitai Palemia ma le Vaega Faaupufai, o le mea lena. A o au lava ia, oka, Tapuala, o au nei o le tagata loto faamagalo. A ou vaai atu nei i mea ia na fai mulimuli mai, sole, e leai se gau alofa. Ua na o le matuā faafulufula o le gau matau. Ioe. Ia lea la ou te mafaufau pea. Ia, aua o lea ou te vaai atu e sasa mai lava. Sasa mai lava, aemaise lava au nei. Ioe. Ou vaai atu foi nei i Savaii, oi sole kafiola. Ana le o taita na fai e le Alii Faaola, oi se ua matua kamalepe lava. A lea na faatali mai lou itumalo e tali. Ua misi a latou tofa ma, a, pe a na malaga i o lo outou itumalo. Avea lenei avanoa e momoli atu ai lou agaga faafetai tele i le tatou itumalo, Aiga Sa Tupua ma Aiga Sa Malietoa, mamalu le Faletolu, ia ona o lo outou talia o sau tuualalo, faifaimalu outou faiva. E leai se agatonu ia te au ou te aoaia ai la outou tofa. Paia e lou itumalo, Aiga Sa Tupua ma Sa Malietoa ma le Faletolu, tainane foi le tapuaiga a le Tofa a le Tuua ma Aiga ma Sa Eseese, ou te mulimulitai i le mea tou te finagalo i ai. Ae faamalo lo outou tai i lenei aso. O lau tatalo, faaauau pea le tausiga o le filemu. Tatalo foi lena lea na ave nei aua le paia maualuga aua Tapaau ma Salelologa, aemaise foi le aiga ia Sua ma le aiga, faapea foi Malelega Malietoa ma le Falefia ma le Falesalafai, ia faifaimalu o tatou faiva ma tausi le filemu. E inu lava le oona o mea uma o lo alu. A o le agaga lena, faafetai i le aso, ia ua toe faafoi filemu mai nai uso. O a foi taiga le vaai atu ma le popoe tele ma le popole, leaga ou te malamalama lelei i le Falefia ma le Falesalafai. La foi e i ina ou aiga ma tagata uma. E le mama ia latou upu ia e lalafo mai ia te au. E le mama. Ia ae pei o le agaga lena e faafetai ai i lenei aso ma le mea ua tulai mai. Ia ma le faamoemoe, ia, ua iu ma le manuia mea uma. Laulele Malietoa ona o se tasi o mataupu ne i pau atu le tatou faatalanoaga. I faamoemoega uma ia e tapena ma mea uma ia, o lea e tau matauina o le i ai nisi o tagata faigaluega a le Malo. Ae manaia lenei laolao aua e pei o lea ua sui le faigamalo, ae pei o lea e tau aafia lava i mea ia o faiga faapolokiki. Ia, Tapuala e le lilo, manatua foi e se mataupu foi e tatau lava ona malamalama lelei i ai le finagalo o le atunuu atoa, o e o lo o tautuaina le tatou Malo. O le upu lava ia, ua mavae taimi o faiga filifiliga. O lea ua filifili le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi e tauave le atunuu. And that is the government of the day. Aua ne i tatou fetosoaia o tatou manatu ma lagona. Ae ou te le tio Tapuala, leaga o le faigamalo foi sa ou i ai, ua oo ona aa i le loloto i tauaveina o le Malo. A o le tagata lava ia e tulai i lona lagona ma lona manatu e fai lana galuega i le saolotoga ma le faamaoni, e le tatau ona fetosoaina fua. A iloa le mea sao fai, a iloa foi le mea faaletonu fautua. I le taimi foi lenei o le tulai atu o le faigamalo o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ua uma taimi o faiga palota. Ou te tuualalo foi ma ou tātā le logo ma ou valuvalusia aa o le fau, paia ma le mamalu o le aufaigaluega a le Malo, fai lo outou tiute, o tatou uma lava ua tagata faigaluega a Samoa. Aua ne i avea mea nei o Vaega Faaupufai ma le faavevesi mai o le la itu. E le mautonu ai la outou tofa, fai lau galuega ua valaauina ai tatou. O le mea lea matou te saofafai ai i i, o le filifiliga a Samoa. E ui ina tele upu ma tala i le faaleagaina ma le faaoloataua o outou finagalo, ae mafaufau ifo lava le tagata ia ia te ia. E pei ona tele ai tuuaiga ua talepe le faavae Tapuala, ua masofa le faavae. Ae silasila Samoa i le tagata na matua masofasofa ai le faavae. Ia, aemaise foi le tele o le taumafai atu e taofiofi i umaea ma taofiofi i lalo lagona o tagata. A o le agaga lena. E leai foi se agaga o le aiga faatuatua i le Atua Samoa e tasi, omai kuli lea, kuli lea, kuli lea, kuli lea. Leai. You perform your duties and do it well. E i ai se mea e tupu ia te oe pe a e galue i lou tutoatasi ma lou galue i lou valaauina. Ae te tulai loa e te faaituau, ia, ona lagona lea ua fai lava e oe lou faaiuga. Sao e le saunoaga a le Minisita Soifua Maloloina. Ah. Ia tauga maia ta faatalanoaga lau susuga Laaulialemalietoa. Ia, Samoa ma lau sila maimoa mai i lenei aso. Tulaga ese foi lenei aso ma mea ua tulai mai i si o tatou atunuu, tupe Puleono i Salafai. A o le viiga ma le faafetai i le Atua e leai se ola o maimau. A o faalavelave faapenei o faalavelave tuga e tatou te feala ifo ua tutupu ni faalavelave e le manuia. Ia ae faafetai lea foi sa matou tuualalo atu i le po anapo, matou uma na outou filifili le Puleono, ou te taofi o lo o sei i ina la outou tini masalasala ma la outou tui veevee ma la outou faasolo manogi, lea sa outou sui ma lafo i o matou tauau matou te omai e tautua Samoa. A o le agaga ma le faamoemoe o lenei aso, ia, faafetai i le Atua. E le i afe se Atua o le ala. Ae sa tofimalie mea uma. E ui i le lutaluta o le gataifale ma upu felafoai ma sii faamatalaga, ia ae viia le Atua o lo o taumalie mea uma. E avea foi lenei avanoa e momoli atu ai le faafetai tele i le aufaigaluega totofi a le Atua i so o se fatafaitaulaga ma la outou tatalo na noanoa ai mala o le aso. Malie. Ae tatou faamamulu le lupe o le talalelei ma le lauolive o le faaolataga, ia na manuia ai lenei aso. Momoli le faafetai tele foi i le tapuaiga a Samoa atoa i Tumua nei, ia aemaise foi paia ma mamalu o si o tatou atunuu e masani ai. Aemaise foi le tapuai mamao mai o tatou aiga, uo ma e masani, o le tatou aiga lagolago, ia faafetai le tapuai. Faafetai foi le tatalo i le nofo a faafeagaiga. So o se fatafaitaulaga o lo o outou tatalo ma nonomanu ai i le aso. Ia, e avea lenei avanoa e momoli atu ai foi le faafetai i si ou itumalo, o lo o alaala ma papaaao i atunuu mamao, Aiga Sa Tupua ma Aiga Sa Malietoa ma le Faletolu. Faafetai tatalo, faafetai tapuai, o lo o taoto i le agatonu mea uma. Pei lava o lau upu na fai atu, o le a tatou sauni e tau se taua umi. Malie. E faigata, toe umi, ae tatou te manumalo i le taunuuga. Lea ua tatou saofafai tauave le Malo, ae tatau pea ona i ai nai nisi mea laiti e soalaupule. Matou alolofa tele atu i ou aiga i tafa e fia o le lalolagi, ou tu taulagi uma e fia, uso ma tuafafine, o outou uma, faafetai i la outou tatalo. Aua tou te popole, o lo o tautai le Atua i mea uma. Manuia lau faasausauga i lenei aso Samoa. Matou alolofa tele atu e fai lou leo e fai ma fofoga taumomoli o le Afioga i le Taitai, Afioga foi lea le Tamaitai Palemia, Sao Faapito, Minisita o le Kapeneta ma le tatou aiga. Soifua ma ia manuia. Taualuga le tatou polokalama faatalanoaga ma le Afioga i le Taitaifono, le Susuga i le Laulele Malietoa, Toe maua se faaopoopoga i se aso lava o lenei vaiaso. Mo le taimi nei, tofa soifua. Soifua Samoa.